Muani ulun ani wi panugrahan Hyang Betari. Menawa cincir begitu. Éh, mirib ci sing nawang adi unda, éh. Di gumi ada né madan Dua Widéda, nah ada né cara jani né waké né madan panugrahan Ida Hyang Betari, pada wang. Kayu, kayu, pertanyaan sira tadi. Kéngkén to? Ngaku lah ané madan Dua Widéda. Alo, ayu jelé kelawan makan to. Wus maweruh Dayu Titi Silakan. Amin. Alo, ayu datu pinaka wareg nugraha pun sira Hyang Parama Kawi. Mapan da keras nak bakal hidup kula mayu. Kéwala kayu-kayu kita. Mapas titah sira Hyang Parama Kawi, ulah laku bener di gumi. Mapas ané madan hukum alam. Benar. Ngamargiang ané madan nyapa kadiak. Saja. Nganggon dasar Dua Widéda. Nah. Adané raga bedik-bedik atuang Dua Widéda padahal sing sujatian. Ada apa tuh? Éh, Badung! Ayo, hati-hati. Kalian mau munyi. Iya, tuh, kita belajar. Tuh, dapat polisi satu. Semua tuh, ayo. Bangun! Kadian punapa kal kita kapilayu? Apa kata kata walu datu? Wara-wara manut! Baca dengan nistu begitu. mangasung kerta dunia. Awet liak buat. Aku bahagia. Tumuju aku maring pascima, Hyang Maha Déwa Asung Kerta Nugraha. Pangatur yang semua. Aduh, Tumuju aku maring utara, Hyang Wisnu Asung Kerta Nugraha. Pawon liak macem. Aduh, Yan ngadeg aku maring madya, Hyang Siwa Asung Kerta Nugraha. Pawon liak dumun. Aduh, aduh. Liwat mangkana, sadia karura rupaku. Tan hanuwani lebihan. Wani ngekeh manusa. Yén, jagoan, tedukin. Ayo, ayo, mungkin. Wadah waktu, jangan main dulu. Awas aku. Liwat mangkana, sadia karura rupaku. Wenget ring Sang Hyang Sri Betari Hyang Widi. Sisyaku bersama. Mai, mai, mai. Pemarem lawan betul. Mendatangku Hyang Betari. Buta Butik. Lakeken dedemit yén betang damang anyo-anyo. Mangkin kari manto lelaban to. Wus kita angusak nasib mencanen manusa. Adekin ancangan dalem. Ayangan.